ציילן צוויי מעשות, כ'בין געגאנגען בית מדרש דאווענען מעריב, ס'איז געווען א צוויי טעג פאר שבועות, איז קומט צו מיר צו א איד, ער זאגט מיר, מענדל, איך האב הנאה פון דיינע שמועסן, איך בין מורא'דיג הנאה פון דיינע שמועסן, איך וויל דיר דערציילן א זאך וואס איך האב אליינס געהאט, ס'איז אלס מעשה די פרנסות פון אייבערשטן, דערצייל א מעשה איך האב אליין געהאט, איך ער ארבעט פאר א פלאץ ווי ער ארבעט, ער האט א האט א salary, א וועידזש, און ער מאכט commission אויך פון sales. זאגט ער פאר צוויי יאר צוריק געווען די יארצייט פון אור לשמים כ"ה תמוז, אפאר וואכן ארום, צוויי יאר געווען די יארצייט פון אור לשמים, און כ'האב געהערט רעדן פון דעם אז אור לשמים מאכט א מורא'דיגע תפילה, רבון העולמים ידעתי ידעתי ידעתי, בעט דעם אייבערשטן איך ווייס פרנסה איז נאר דו קענסט העלפן א מענטש, קיינער קען נישט העלפן קיין מענטש, און אפילו די גאנצע וועלט זאל זיך צוזאמנעמען, נאר דו קענסט מיר העלפן, אפילו די גאנצע וועלט זאל מיך וועלן אפטון קען מיך קיינער נישט, אזא תפילה פון מען בעט דעם אייבערשטן הייליגער אור לשמים. מאיר אפטער תלמיד חוזה פון לובלין האט געזאגט דו בעט דעם אייבערשטן העלף מיר טאטע רבונו של עולם איך זאל עס אייביג געדענקען, איך וויל אייביג די clarity, איך זאל קיינמאל נישט טראכטן אין א אנדערע direction, איך זאל געדענקען אז נאר דו ביסט די one וואס קענסט מיר געבן און העלפן. און זאגט ער אז איך פלעג עס און איך האב געהערט אז די הייליגע תפארת שלמה איז געווען א תלמיד פון רבי מאיר אפטער פלעגט זאגן די תפילה צוויי מאל א טאג צופרי און ביינאכט, תפארת שלמה האט עס געזאגט. איך בין געווארן זייער inspired, איך האב עס אנגעהויבן צו זאגן יעדן טאג די תפילה, איך האב יעדן טאג געזאגט די תפילה, א יאר שפעטער און פאר צוויי יאר צוריק די יארצייט נאר לשמה, א יאר שפעטער, איין טאג, דער אינגערמאן וואוינט אין מאנרא, זיין בעל הבית וואוינט אין לעיקוואד, ארבעט אין א ביזנעס, דער בעל הבית פון די ביזנעס וואוינט אין לעיקוואד, וואס אין לעיקוואד קומט ארויס, עס איז call ט אים אן, איך קום ארויס קיין מאנרא, איך וויל מיך טרעפן מיט אים, שוין, ער נעמט ארויס, ער גייט ארויס צו יאסי'ס פיצא, ער גייט ער טרעפט אים אין א פיצא store, ער זעצט זיך אראפ מיט אים, איך האב דיר געוואלט, איך בין זייער צופרידן פון דיר. ער האט אים געהעכערט סיי די salary האט אים געגעבן א raise אין זיין וועידזש און סיי די commission ביידע. און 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 wow אזאך א raise כ'האב נישט געבעטן כ'האב נישט באקומט ער קומט צו פארן פון לעיקוואד אן מיר געבן ס'איז געווען א מורא'דיגע wow נעקסטע טאג כאפ איך מיך אז נעכטן איז געווען די אור לשמים'ס יארצייט so נעכטן איז געווען פונקט א יאר וואס איך זאג שוין די תפילה איך זאג די תפילה א תפילה פון אמונה דאס שטייט א פסוק אין משלי שלמה המלך זאגט איש אמונות רב ברכות אז מ'האט אמונה ברענגט עס אלע השפעות מענטשן ווילן האבן מענטשן זענען desperate פאר א צייטן יעצט איז שווער ביז מענטשן זענען desperate וויאזוי ברענג איך א increase אין פרנסה, אמונה ברענגט די השפעה, אמונה ברענגט די השפעה, ער האט געזאגט אז א יאר צייט, ער האט זיך אפילו נישט געכאפט, ער האט זיך א טאג שפעטער געכאפט, און נעכטן געווען די יארצייט אור לשמים, קומט אויס אז יעצט איז א יאר, איך זאג שוין יעדן טאג די תפילה נעכטן, דאס איז איין מעשה, איך walk ווייטער, קומט צו מיר צו א צווייטער, איינס נאכן צווייטן, און ער זאגט מיר אז. ער פלעג אמאל פלעג מען זאגן אז ער הערט מיינע שיעורים, פרעגן וואס טוט זיך, הערסט נאך די שיעורים? זאגט ער איך האב שוין נישט אזויפיל צייט, כ'בין געווארן א מלמד אין כיתה ט', כ'בין מער פארנומען, און דארף מיך פארקוקן גמרא תוספות, איך האב שוין נישט אזויפיל צייט. זאגט ער מיך איך וויל דיר פארציילן א מורא'דיגע מעשה וואס א אנדערע מלמד האט מיר דערציילט, א זיין workmate, א מלמד האט מיר דערציילט, ער האט געהאט א יונגל אין חדר, דאס יאר וואס האט נישט נישט אריין קיין טראפ גמרא אין זיין קאפ, זיין קאפ ממש האט נישט געקליקט גארנישט, א שטיקל גמרא, א שטיקל תוספות, ממש. עס איז געקומען חנוכה צייט, עפעס אויסגעקומען אז די מאמע האט געקאלט, ער האט געקאלט די מאמע, און דער בחור'ס מאמע האט אים דערציילט פאר דעם מלמד אז אז ביי די חנוכה לעכט האט זיך האט ער זיך אזוי געבעטן, דער בחור האט אזוי מתפלל געווען צו פארשטיין תורה, ווייל שטייט דאך אז די חנוכה לעכט איז מסוגל צו בעטן אויף תורה, ווארום די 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 אור פון די נר, די אור די אור פון חנוכה לעכט איז די אור התורה. ער האט מורא'דיג שטארק מתפלל געווען די חנוכה איך זאל פארשטיין תורה, אזוי האט די מאמע פארציילט פאר דעם מלמד. דער מלמד זאגט צוביסלעך האב איך אנגעהויבן צו זען אז ער קען בעסער און בעסער, לעצטנס איז געווען בחינות אויף חזרות, דער בחור האט געמאכט בחינות ממש ווי א מצוין, ער האט געזען בחוש אז פלעין דער מלמד האט געוואוסט פון די מאמע אז ער האט שטארק מתפלל געווען, האב איך געפילט ס'איז געווען פונקט צוויי דריי טעג פאר שבועות, ווי דער אייבערשטער זאגט מיר א message, מענדל האסטו צוויי מעשות, פארצייל עס פאר אידישע קינדער, איין מעשה איז אז פרנסה קען מען בעטן נאר פון אייבערשטן, א raise. און איין מעשה איז צו מצליח צו זיין אין רוחניות מיט נחת פון די קינדער אויך נאר פון אייבערשטן, נאר ס'איז נישט אויסגעקומען ביז יעצט צו זאגן קיין קיין נישט אויסגעקומען לעצטע לעצטנס צו פארציילן מפרסם צו זיין בין איך עס יעצט מפרסם, וואס וואס איז די message וואס איז די message די message איז דא דא איינער פלאגט זיך חלילה מיט פרנסה דא א צווייטער פלאגט זיך מיט נחת אונז האמיר איין אדרעס האמיר איין די צדיקים טייטשן שטייט אין תמיד בשם טוב השם לכל plain פשט פשוטע פשט איז טוב השם לכל דער אייבערשטער איז גוט צו יעדעם צו anybody צו יעדן איינעם. טייטש תמיד השם טוב השם לכל, דער אייבערשטער איז גוט צו any זאך. אמאל איז דא א מענטש וואס איז גוט מיט א מיט א שדכן קען עס אים העלפן ביי שידוכים, א צווייטער עס העלפט אים נישט אבער ווען ער דארף א דאקטער, איינער איז גוט מיט א גרויסע דאקטוירים קען עס אים העלפן ביי ביי ווען ער דארף א רפואה, א צווייטער איז גוט מיט א מיט א גרויסן lawyer קען עס אים העלפן ווען ער האט א court case, אבער די lawyer קען אים נישט העלפן ווען ער דארף שידוכים. טוב השם לכל, דער אייבערשטער איז גוט פאר any זאך, any problem.